Oma bilang, "Apa le tu teriak-teriak, apa, paralon itu?" Nah, ada bicara bantuan, tu hari meitua. Pas torang apa dari Kampung Jawa mo lewat di balai kelurahan Wulawan to. Kong ini ada Om Didi da bawa karong, dua karong beras. Kong dari oto dia bilang, "Berapa satu karong?" Om Didi cuma badiang. Terpaksa dia bilang, "Peitua, co ngana bapinggir akang sadiki." Dia pigi. Kong dia bilang, "Eh, ada jual apa selain beras? Ada jual gula, telur." Dorang bilang, "Apa ini?" Dong haga pa meitua. "Apa ini? Apa dang tu di dalam?" Tau-tau penerimaan PKH. Kiapa? Ngana kok mo baterima PKH so? Aduh, de pe malo dang. Tapi langsung itu kok batanya dulu. Iyo, dia kira pasar murah. Utu bilang so kadang ja pasar murah sekarang. Iyo, so nyanda ada. Mar torang pe topik dulu tu. Tentang triathlon go public di Sulawesi Utara. Triathlon. Triathlon. Dong apa, Oma bilang, "Apa le tu triathlon, apa, paralon itu?" Itu olahraga baru. Olahraga. Sebenarnya bukan baru le, so lama kwa ini. Tapi kalau di Indonesia, khususnya di Sulut, baru mo di apa, kang? Go public. Go public di Sulut. Sama deng dorang bilang akan ke apa, ke luar negeri. Iya, jadi ngoni so boleh cari-cari komentar, saran, masukan tentang ini, apa, triathlon ini. Triathlon. Triathlon itu tiga olahraga. Iya, triathlon go public di Sulut. Renang, dia renang, lari dari rumah, deng balap sepeda. Oh, ta kira lari dari rumah. Jadi itu tong pe topik. Jadi pokoknya torang hari ini so bersyukur, bahagia-bahagia, tatawa-tatawa jo. Nyanda usah jo muka-muka marah. Masih muda te so muka tua. So itu. Karena marah-marah, malas tatawa, to. Orang malas tatawa itu dapa lia de pe urat. Urat tua. So timbul dang. Iya. Tadi tu kita so 60, ngana berapa tu? 61. 61. Iya. Mar masih dapa lia 90. Eh, salah. Dorang bilang bagini, ya, jang kok ja bilang-bilang umur, itu rahasia, iya, kata. Rahasia. Kalau kita ta nda ja malo, karena kita bersyukur, to. Iya. Karena masih so bulan Agustus ini kita so 60, so to. Itu, no? Bersyukur masih sehat-sehat. Sama deng Om Utu pe tamang satu hari to di, Utu kan salah satu dulu dang, salah satu pengurus di Persatuan Wartawan Indonesia. Iya, kong? Kong ada Utu pe apa? Kong dia bilang, torang ja pangge pa dia, "Opa," dia bilang, "Kiapa ta, kita ngana da kaweng deng ngana pe oma?" Dia nimau ja pangge opa, padahal dia so tua, Tin. Ih, kalau dia suka ja pangge senior. Karena so lupa, tong dua da iko PIM 4. Iya. Di Jakarta, 3 bulan. Kong perkenalkan, toh? Kong kita berkenalan. Iya. Nama ini, ini. Iya. Anak begini. Cucu begini. Jadi kita so oma. Iya. Ngana so lupa sampe sekarang itu di grup itu pangge oma. Itu penghargaan itu. Ada yang lain oma musti pangge mami. Iya. Kapan ngana mo jadi oma? Kalau Utu so turung di tampa makang, pagi-pagi dong bilang, "Tu, mana ngana pe oma dang?" Iya. Kalau nyanda ada ngana, Tin, dulu nyanda seru. Bukan main. Nyanda rame, nyanda rame. Samua Utu bilang, "Aduh, kalau dia so batatawa, pica di atas." Paling Tin pe karja lagi itu. Mar so bagitu kata kang. Jadi itu, kalau oma nyanda masalah. Iya. Ngana kira tu gelar itu gampang, ngana mo cari. Bukannya masalah. Mar kalau oma so talalu panjahale, masalah. Rupa banyak, rupa sekarang oma-oma deng opa-opa banyak yang pi baterima apa itu, pensiun. Iya. So, Utu lewat kamari di Tomohon ada dua bank bakurei, aduh, oma-oma, opa-opa pangge tu cucu atau tu anak. Jang bajalang sandiri, kong orang bikin tipu le no. Pulang manangis. Pulang kamari so nyanda ada le kembali. Kong tu cucu deng anak yang ja bikin bodo kong oma deng opa pe pensiun yang ngoni ambe le. Paling kuat cucu cuma bilang, "Oma, abis oma so terima bakso ne."